Khang sawnsawn ten zong i bawl zelzel ahih manin Khuado thu i gen ding pen na theih loh uh kong gen ding bangmah om tuan lo hi. Na theih dingah kilawm, na theih loh uh om nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah Khuado thu tawh kisai tampi lua hong gen lo ding hi. Kei thugen hun ding a kitan man nung tha khat minute 15 a cin nei ngel ing in. Minute 15 sung kong gen a na ciapteh thei kei uh leh nai 10 nai 5 ka gen hangin na ciapteh thei tuan kei ding uh hi. Tua ahih manin ah a tom thei penpen in gen khawm, holim khawm pak ning. Khuado i cih ciangin ah kum sial kum sial a i neih ahih mah bangin tu kum a dingin hih Khuado thu, Khuado ni-in tawmcik khat i gen lo phamawh a, a omsa ahih mah bangin an khing satsuah kik bang hong hi ding hi. An khing i satsuah kik ciang huan thakte bangin sau ngei pipi kihuan lo hi. A lum ciangin kisuan khia pah hi. Tua mah bangin ah, den in ah, U En Thang in ah, i Zomi lakah mi minthang, mi siam thumte tangthu hong gen khin ah, a na nungah bang gen hiam cih leh, kipawlkhop theihna, kipumkhat theihna i neih loh manin i Zomi nakpi nakpi supna om hi, cih thu hi. Tua ahih manin ah i kipumkhat theih nadingin nang le kei tungah tavuan om hi. Tua ahih manin ah i kipumkhat theih nading i hanciam ding, tua kivaikhak masa nuam hang. Khuado i cih ciangin ah Khuado sungah i pu i pate in ah khua a na do uh ciangin tua Khuado ni panin ah kum khen ni ci-in ah kum lui le kum thak a kikhen ni in ah na ciamteh hi. Mangkang i pute, sangmangte i gam hong tut ma-in i pu i pate in ah December kha, January kha, kum thak le kum lui kikhenna in kibawl ngai lo. I pu i pate in sangmangte hong tun ma-in Khuado ni, tuni le zing ciang kum lui le kum thak kikhenna in a na nei uh ahi hi. Tua ahih manin ah kum lui i cih ciangin tuni bei ding a, kum thak i cih ciangin zing teh kipan ding hi. Sangmangte hong tung lo hi leh i Zomi in ah tua mah zangzang lai kha ding hi a.